Helo bawb a chroeso I tarw gyda ni a. Wel heddi ni'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau'r 8fed o Rhagfyr 2025. So ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos. Ni'n mynd I edrych ar beth yw sialens yr wythnos. A ni'n mynd I orffen gyda gair o gyngor wrth ysbryd. So ysbryd, gewn ni please egni'r wythnos. A egni'r wythnos yw'r 8 o ffyn. Nawr mae'r 8 o ffyn yn gweud wrtho fi bod rhywbeth yn symud yn gloi wythnos yma. Okay? Mae'r 8 o ffyn yn siarad am pethau'n digwydd yn gyflym, symud mlaen gyda rhywbeth yn gyflym, mae popeth yn gyflym wythnos yma. So falle bydd wythnos bisi iawn yn dod I chi, okay? Lot gyda chi wneud wythnos yma. Mae popeth yn symud yn rili gyflym wythnos yma. So mae popeth yn cael ei wneud â hast wythnos yma wedyn ni, okay? Popeth yn cael ei wneud ar hast. Okay, beth yw sialens yr wythnos de, please ysbryd? Beth yw sialens yr wythnos? A sialens yr wythnos yw'r 5 o gwpanau. Okay. Mae cerdyn y 5 o gwpanau yn siarad am golled neu galaru, colli mas o rhywbeth, okay? So bod hwn yn dod lan fel eich gair o gyngor chi wythnos yma, wedyn ni, mae eisiau chi adael fynd I rhywbeth I chi'n galaru drosto, okay? Mae'n amser I chi nawr ddechrau symud mlaen gyda pethau, okay? Chi wedi bod yn galaru, falle bod chi wedi colli rhywun, okay? Falle bod chi wedi colli swydd, falle bod chi wedi colli ffrind, okay? Ond bod hwn yn dod lan yn eich sialens chi na'r wythnos yma yw I wella'ch hunan a pido galaru cymaint. Chi wedi galaru digon mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, okay? A nawr mae'n amser I chi symud mlaen o'r galaru hyn, okay? So beth bynnag chi wedi colli, fi'n meddwl amdano chi boes, okay? Beth bynnag chi wedi colli, chi wedi gwneud digon o alaru nawr a mae'n amser I chi nawr I symud mlaen. Okay? Mae ysbryd yn cefnogi chi symud mlaen. Okay. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, gair o gyngor am yr wythnos ysbryd. Gewn ni gair o gyngor wrtho ti am yr wythnos. A beth sydd gyda ni yw'r uwch offeriades. Okay? Neu'r offeriades uwch. Na mae'r fenyw yma'n siarad am fynd mewn, okay? Mewn i'r isymwybod, mae'n siarad am greddf a credu yn eich greddf, okay? So be mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, mae eisiau chi ffindo balans yn beth ych chi'n teimlo yn eich greddf a beth sy'n mynd mlaen yn eich bywyd chi. So os yw pethau ddim yn teimlo cweit yn iawn yn eich bywyd chi wythnos yma, dilynwch eich greddf, okay? Ac mae'ch greddf chi wastad yn gwybod y cam iawn I gymryd, okay? Bob tro. Dilynwch eich greddf fan hyn. Mae ysbryd yn gweithio chi fel gair o gyngor wythnos yma. So os edrychwn ni hwn ar ei gyfanrwydd am funed, okay. So mae'r 8 o ffyn yn gweithio chi'n mynd I fod yn symud yn gloi wythnos yma. Mae popeth mynd I fod yn symud yn rili gyflym I chi wythnos yma, okay? Mae'r 5 o gwpanau'n gweithio chi, mae'n amser galaru nawr wedi dod I ben. So sialens chi wythnos yma yw symud mlaen o amser galaru. Symud mlaen o rhywbeth chi wedi colli. Okay? A wedyn, mae gyda ni'r gair o gyngor, yr uwch offeriades fan hyn. A mae hon y moyn I chi ddilyn eich greddf a wneud beth sy'n teimlo'n iawn I chi wythnos yma. Okay? So os yw pethau ddim yn teimlo cweit yn iawn wythnos, mae pidwch wneud e. Okay? Neu os yw pethau yn teimlo'n iawn I chi, o fi moyn mynd am hwn, fi moyn mynd I weld sioe, fi moyn dechrau swydd newydd, fi moyn edrych am swydd newydd, erbyn y flwyddyn newydd. O hwn yn gweithio chi, dilynwch eich greddf yn beth I chi wneud wythnos yma. Okay? Diolch ysbryd. Nawr fi'n mynd I gymryd cwbl o gerdiau I just roi neges tymor bach mwy twfwn I ni fan hyn a I weld beth mae hwn I gyd mlaen am wythnos yma. Okay? So, ysbryd, beth yw'r egni symud yn gyflym fan hyn? Beth yw'r egni symud yn gyflym, ysbryd? O, right, okay. Mae eisiau chi symud yn gyflym, boys, achos bod eich dymuniad chi'n dod wir, okay?
Wedyn ni fan hyn, yr 9 o gwpanau yw hwn, okay? A mae'r 9 o gwpanau yn gweud wrthoch chi bod eich dymuniadau chi mynd i ddod yn wir, okay? So wedyn ni fan hyn, gyda'r 8 o ffyn, mae'ch dymuniadau chi mynd i ddod yn wir, yn gloi, okay? Maen nhw'n mynd i ddod yn wir yn gyflym. So ta beth i chi wneud wythnos yma, mae'ch dymuniad chi mynd i ddod yn wir, a mae fe'n mynd i ddod yn wir yn gyflym. Wedyn ni dechrau'r wythnos, okay? Achos os yw hwn yn symud mlaen yn gloi trwy'r wythnos, fi'n timlo fan hyn bod eich dymuniad chi mynd i ddod yn wir ar ddechrau'r wythnos, okay? Mae'r 9 o gwpanau yn gerdyn lyflu, okay? Dymuniadau'n dod yn wir. Breuddwydion yn dod yn wir wythnos yma. A mae'r breuddwydion yn mynd i symud mlaen yn gyflym i chi, okay? Okay. Gewn ni, gewn ni nawr, please, ysbryd. Cerdyn, just i egluro'r 5 o gwpanau. Beth yw'r golled un, please? Beth yw'r golled? Right, okay. A'ch sialens chi wythnos yma yw dod drost y timlad o rhywbeth yn dod i ben, okay? Y 10 o gleddyf sydd â chi fan hyn. A mae'r 10 o gleddyf yn gweithio fi. Chi wedi bod trwy amser bach yn eich bywyd sydd wedi bod yn anodd iawn. Okay? A mae'n amser i hwn, amser chi'n cael y 10 o gleddyf, mae'n meddwl bod chi'n dod i ddiwedd yr amser yna. So, gyda'r 5 o gwpanau fan hyn, wedyn ni, wel, chi'n galaru odych, a chi wedi bod yn galaru, a chi wedi bod yn galaru fan hyn am spel, okay? Ond nawr mae'n amser i hwn i ddod i ddiwedd. Fel o'n i'n gweud wrthoch chi gynharach, o'n i'n timlo bod hwn yn gweithio fi. Mae amser galaru na'r yn dod i ben. Okay? So achos bod eich dymuniadau chi yn wir yn gyflym iawn wythnos yma, okay? Mae'n amser galaru nawr yn gorffen. So, gallai fod hwn yn rhywbeth chi wedi colli, felly bod chi wedi colli swydd, a nawr wythnos yma chi'n cael y swydd i chi wastod wedi breuddwydo. Okay? Gallai fe fod bod chi wedi colli rhywun yn eich bywyd, a chi wedi bod yn galaru, chi wedi bod yn timlo'n isiel. Okay? Ond wythnos yma, mae pethau'n dod yn well i chi, a chi'n symud mlaen wythnos yma. A mae'ch dymuniadau chi nawr wedi symud mlaen yn dod yn wir. Okay, gadewch ni gael yr eglurhad i'r cerdyn yma. Yr uwch offeriadau, please. Gallwn ni gael eglurhad ar yr uwch offeriadau, y gair o gyngor. Ni'n gwybod bod ti moyn i ni ddilyn yn greddf wythnos yma. Beth arall i ti moyn i ni wneud? Reit, okay, achos bod dewis mynd i ddod â chi, okay. Mae'r 2 o gleddyf sydd wedi dod mas dyn ni fan hyn yr uwch offeriadau, okay. Mae'r cerdyn yma yn siarad am ddewis, okay. Smoch chi'n gweld pethau'n glir ar y foment, na pam mae'r fel y mwgwd ein arderfenyw yn y llun, okay. Smoch chi'n gweld pethau quite yn glir ar y foment, a mae ysbryd yn gweithio chi, mae eisiau chi weld mwy clir i wneud penderfyniad fan hyn, okay. Mae 2 benderfyniad â chi, ond mae rai pobl yn gweud, mae 3 penderfyniad â chi. Achos gallwch chi naill ddilyn un o'r cleddyf, neu allwch chi fynd i'r ynys fech sy'n tu ôl fan hyn yn y llun. So mae'n gwybod os chi'n gweld hwnna'n iawn fyna. Okay? So mae ynys fech tu ôl. A mae hwnna'n trydydd cyfle, mae lot o bobl yn credu, okay? Ond mae dewis da chi'n neud, mae dewis da chi'n neud fan hyn wythnos yma. A wedyn ni, bod wedi dod lan dy'r cerdyn yma, mae'r dewis yn dod i chi, a mae rhaid i chi ddilyn eich greddf i wneud y dewis iawn i chi fan hyn. Okay? So wedyn ni, sdim ots beth yw'r dewis fan hyn. Okay? Sdim ots beth yw'r dewis. Ta pa ddewis sy gyda chi, dewisiwch y llwybr sy'n timlo'n iawn yn eich calon chi. Beth sy'n timlo'n iawn i chi yn eich greddf. Okay? Wythnos yma. A dyna gair o gyngor wrth ysbryd. Waw, okay, so gadewch ni edrych ar hwn tyma bach mwy twfwn a roi tyma bach o syniadau i chi. Os ych chi'n edrych ar hwn fel darlleniad i wneud a'ch gyrfa wythnos yma, wedyn ni bod chi'n mynd i fod yn symud mlaen yn gyflym gyda gyrfa eich breuddwydion. Okay?
beth chi wedi trio, am falle bod rai chi wedi trial am swydd newydd, falle bod rai o chi nawr yn dechrau busnes, a na beth sydd wedi bod yn eich breuddwydion chi. Wel, wythnos yma, chi'n dechrau symud mlaen yn nawr gyda'r busnes yma, gyda'r gyrfa newydd yma, Gyrfa sy'n teimlo'n iawn i chi yn eich calon. Gyrfa sy'n eistedd dda i chi, da'ch greddf. Felly bod chi'n teimlo colled, swydd i chi wedi colli, o chi yn joio, Chi'n teimlo'r golled nawr, ond mae'n amser i chi symud mlaen nawr o'r golled. Chi wedi dod i ddiwedd nawr y galaru dros y beth oedd y swydd, a mae nawr yn amser i chi symud mlaen nawr gyda'r swydd newydd ein swydd eich breuddwydion, neu busnes eich breuddwydion, ty beth yw chi. A mae dewis mynd i fod â chi wythnos yma, ond mae rhaid chi wneud siwr bod y dewis chi'n neud yn teimlo'n iawn yn eich greddf, Teimlo'n iawn yn eich isymwybod, teimlo'n iawn yn eich bola, Teimlo'n iawn yn eich greddf wythnos yma. So newch yn siŵr bod chi'n neud, ta pa benderfyniad chi'n neud, newch yn siŵr bod e'n dod o'r galon wythnos yma. Os ych chi'n edrych ar hwn, os ych chi'n edrych am gariad wythnos yma, wedyn ni bod chi'n mynd i symud yn gloi gyda cariad eich breuddwydion, Os nag yw'r person un yn eich bywyd chi eto, maen nhw'n dod mewn wythnos yma, falle byddwch chi ddim yn nabod nhw'n syth, neu felly gewch chi dimlad, fi di nabod ti o'r blaen, fi'n nabod y wyneb di. Felly gewch chi dimlad fel yna wythnos yma. A maen nhw'n mynd i fod y person o'ch breuddwydion bwys. Chi di galaru, felly bod chi di galaru dros perthnasau yn y gorffennol, Mae'n amser galaru na nawr yn dod i ben, a chi'n symud mlaen i person eich breuddwydion. A newch yn siŵr, os oes dewis gyda chi wneud, os oes doi berson yn dod lan i chi a cynnig i hunain a gweud fi moyn bod y ti, newch yn siŵr bod chi'n wneud y penderfyniad sy'n teimlo'n iawn yn eich greddf. A pidwch cael eich gwthio mewn i dim wythnos yma wedyn ni. Newch penderfyniadau, newch nhw o'ch greddf, a byddwch chi'n saff wedyn os newch chi yna. Os byddwch chi'n edrych ar hwn fel darlleniad arian, wedyn ni bod arian yn dod mewn yn gloi iawn fan hyn, a arian, fwy o arian na chi hyd yn oed yn breuddwydo am fan hyn, Mae dymuniadau yn dod yn wir gyda'r cerdyn yma. So os ych chi'n edrych am arian, chi'n mynd i gael lot, a mae lot o fe'n mynd i ddod mewn wythnos yma, Chi wedi galaru o'r blaen sy'n digon o arian wedi bod â chi, neu chi wedi bod yn hapus gyda'ch arian, Chi wedi teimlo colled o arian, felly bod chi wedi colli arian, Ond wythnos yma, mae hwn i gyd yn newid, achos chi'n mynd i adael hwnna i fynd, a chi'n mynd i gymryd ar yr egni yma, yr egni o breuddwydion yn troi yn wir, A wedyn, gyda'r arian, os oes dewis da chi'n neud, mae dewis da chi'n neud pan ei roi arian mewn i wahanol gyfri, bod chi moyn rhoi arian mewn i fusnes, bod chi moyn rhoi arian i'ch plant roedd iddyn nhw, Mae dewis gyda chi'n neud, a newch siŵr bod y dewis yna yn dod o'ch calon chi fan hyn, Felly bydd lot o arian yn dod mewn i chi, a byddwch chi'n meddwl, beth fi'n mynd i wneud ar arian hyn, bydd dewis yn dod i chi fan yna. Ond, os ych chi'n neud y dewis o'ch greddf, byddwch chi'n iawn, Newch chi ddim dewis anghywir os ych chi'n mynd gyda'ch greddf, Waw, dyna darlleniad lyflu am wythnos yr 8fed o Rhagfyr, bwys. Waw, 8fed o Rhagfyr, yr wythnos sy'n dechrau. Waw, mae'ch breuddwydion chi'n mynd i ddod yn wir mynd hyn, bwys, Be fi'n mynd i wneud nawr, fi jyst mynd i gymryd cerdyn o'r cerdyn y roses fan hyn. Jyst i gael neges fech jyst i orffen, am beth sy'n digwydd wythnos hyn. Neges fech wrtho ti, please, ysbryd. Beth sy'n gyda ni fan hyn yw cerdyn seduction, A mae fe'n gweud bod temptasiwn yn dod mewn i chi fan hyn, Temptasiwn yn dod mewn i chi fan hyn. So gallai fod y cerdyn yma o temptasiwn yn gweud, right, mae arian yn dod mewn i fi, mae temptasiwn dy fi hela fe ar tŷ newydd, ar car newydd yn syth, Temptasiwn yn dod mewn i chi. Felly bod chi'n meddwl, mae cariad yn dod mewn i fi. Temptasiwn mynd i fod, Temptasiwn yn dod mewn i chi gyda'r cerdyn yma.
Okay. Waw, mae hwn yn troi'n ddiddorol iawn nawr, bwys. Falle bod temtasiwn gyda chi fynd am swydd newydd neu dechrau'r busnes yna chi wastad wedi breuddwydo am. Okay? Wedyn ni'r wythnos yma, cerwch amdano fe. Achos mae'r egni'r wythnos yma yn danllid gyda'r cerdyn yma. Okay? A dyna fel, gyda'r 8 o ffyn, mae'r egni yma'n danllid hefyd. Okay? Mae'n egni tanllid i droi breuddwydiau yn wir. Okay? Dymuniadau'n dod yn wir. So, waw bwys, dyna cerdiau lyflu wythnos yma. Ta beth i chi wneud, cofiwch dilyn eich greddf. Os oes dewis gyda chi wneud, dilynwch eich greddf a ewch chi ddim yn anghywir. Okay? Dilynwch eich greddf a ewch chi ddim yn anghywir. Fyna. Okay? So, wel, joiwch yr wythnos, bwys. Cerwch amdani ddi. Mae'r dymuniad yn dod yn wir, so joiwch e. Ta beth sy'n ymwneud i chi, arian, cariad, swydd, busnes, ta beth yw e. Falle bod chi wedi bod ddim yn iach iawn, okay? Chi'n mynd i wella wythnos yma. Ac mae'ch dymuniad chi'n mynd i ddod yn wir, okay? So, darlleniad lyflu fyna, boys. Joiwch yr wythnos sy'n dechrau'r 8 o Rhagfyr. Mae'ch dymuniadau chi'n dod yn wir, a byddwch chi'n symud mlaen yn gyflym wythnos yma. A os ych chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch rhoi bawd lan a chofiwch dan ysgrifio y sianel, ac mae pob peth bach fel chi'n neud yn helpu fi gyda'r sianel. Okay? A rhowch neges isod os ych chi wedi joio'r darlleniad. A os ych chi wedi darllen y cerdiau'n wahanol i fi, dwlen i glywed wrthoch chi hefyd. Okay? Gadewch fi wybod yn y negesion isod fel o'ch chi wedi darllen y cerdiau yma, achos fi'n dwlu siarad â pobl am y gwahanol ffyrdd i ni'n darllen y cardiau a timlo'n yn greddf. A os ych chi moyn darlleniad personol, fi'n neud darlleniadau personol, fideo, am yr wybodaeth i gyd isod. Okay? Tan tro nesa, joiwch yr wythnos, a joiwch eich dymuniad yn dod yn wir. Drychwch ar ôl eich hunain, a wela i chi tro nesa.